Mi allan ni ddangos y poster hyfryd hyn i chi yn sôn am gledd o gomedi yng nghwmni Steffan Alun, Noel James, Jenny Collier ag eraill. Ar nos Iau, y 7 o'r Orffennaf am 8 o gloch yn y gwachel Pontardawe. Neu, felly ni gael Noel James i ddod mewn i'r swyddfa i wisgo fel Batman. Dyma Noel James yn gwisgo fel Batman. Mwynhewch. Wyth o'r gloch. Dwi ddim yn gwybod pan i fi'n defnyddio'r rhain. I fi'n siarad Cymraeg wedi'r cyfan. Wedi dysgu Cymraeg yn ysgol gyfan traddodiadol Gotham. Dyw e ddim cystal â yslim y ddera. Dwi wedi hen ddiflasu ar y pêl-droed erbyn y 7 o'r Orffennaf nos Iau. Dewch yn lle ni i'r gwachel i weld y noson gomedi. Noswaith dda.